Halo guys, balik lagi dengan Babalot Toys. Aku mau mencari hewan-hewan lucu teman-teman. Sebelum kita mulai, jangan lupa di subscribe dulu. Hahaha, terima kasih teman-teman sudah subscribe channel ini. Wah, di mana ya teman-teman? Kita bisa menemukan sesuatu di sini. Hahaha, mantul sekali. Wow, lihat apa ini? Lihat teman-teman, aku menemukan banyak sekali hewan-hewan lucu yang berlumuran dengan lumpur warna-warni. Hahaha, mantul sekali teman-teman. Sebelum kita mulai, ayo kita ambil dan kita bersihkan. Wih, lalu kita taruh sini teman-teman. Wow, ayo kita ambil. Wow, apa ini? Lihat teman-teman, hewan apa ya ini? Wow, ternyata sangat banyak sekali. Wow, lihat teman-teman, kita bersihkan dulu biar kita tahu ini hewan apa. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor cheetah. Hahaha, bagus sekali. Kita masukkan ke dalam sini. Wih, mantap sekali teman-teman. Wow, apalagi ini? Coba kita bersihkan. Wow, lihat, ternyata seekor kambing. Hahaha, mantul sekali teman-teman. Masukkan sini lagi. Wih, kita ambil lagi teman-teman. Wow, lihat, warnanya sangat mantul sekali teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor udang. Wih, si udang lobster. Hahaha, mantap sekali teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, apalagi di sini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor brontosaurus teman-teman. Si hewan purba langka. Wow, mantap sekali teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, apa ini? Lihat, sepertinya ini aslinya warna putih ya teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor panda. Hahaha, bagus-bagus sekali teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, lihat, ternyata lumpurnya sangat tebal sekali teman-teman. Wih, kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor badak. Hahaha, mantul sekali teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, apalagi di sini? Coba kita bersihkan dulu. Wow, lihat, ternyata seekor kambing gunung teman-teman. Wow, bagus sekali. Masukkan sini. Kita ambil lagi. Wow, apalagi di sini? Hahaha, lihat teman-teman, ternyata seekor domba. Wih, bagus sekali. Masukkan sini lagi. Kita ambil lagi. Wow, apalagi di sini? Coba kita bersihkan. Wow, lihat, ternyata seekor jerapah teman-teman. Hewan yang memiliki leher sangat panjang sekali. Kita masukkan ke dalam sini. Wih, mantap sekali teman-teman. Wow, apalagi di sini? Wow, ayo kita bersihkan. Wah, lihat, ternyata seekor T-Rex. Hahaha, bagus sekali teman-teman. Kita taruh sini lagi. Wow, apalagi di sini? Coba kita bersihkan. Wow, lihat, ternyata Stegosaurus. Wow, bagus sekali. Masukkan sini. Wih, banyak sekali ya teman-teman. Lihat, di sini aku masih punya banyak sekali hewan-hewan yang berlumpur. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, ternyata seekor harimau. Wow, bagus sekali. Masukkan sini lagi. Hahaha, masih sangat banyak sekali teman-teman. Wih, apalagi di sini? Coba kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, ternyata seekor rusa. Wih, bagus sekali ya. Kita ambil lagi. Wow, apalagi di sini? Coba kita bersihkan dulu. Hahaha, lihat teman-teman, ternyata seekor T-Rex. Kita masukkan sini lagi. Wah, mantap-mantap sekali. Wow, apalagi di sini? Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata seekor onta. Wow, besar sekali ya. Kita masukkan sini lagi. Wih, mantul sekali. Wow, apalagi di sini? Coba kita bersihkan. Hahaha, lihat teman-teman, ternyata seekor sapi perah. Wow, bagus sekali. Masukkan sini lagi. Kita ambil lagi teman-teman. Wih, kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, ternyata seekor T-Rex lagi. Hahaha, mantul sekali. Masukkan sini lagi. Wow, bagus sekali. Wow, lihat, ternyata masih ada satu. Wih, apalagi di sini? Coba kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata seekor badak. Wow, bagus sekali. Hahaha, lihat teman-teman, aku sudah berhasil mengumpulkan
dan membersihkan banyak sekali hewan-hewan lucu. Wih, mantul-mantul sekali. Terima kasih teman-teman sudah tonton video ini.